kimse dışarı çıkmayacak demedim mi Kırca? Bu adamın obanın dışında ne işi var? Beyim, Alpamış obaya hiç gelmemiştir. Kırca'nın dedikleri doğru mu? Bu adam Alpamış mı? Doğru beyim. Alpamış bizimle gelmedi. Obamızla arkamızdan geliyordu. Burada ne işi var bilmeyiz. Beyim. Belli ki bazı pis işler için bu herifi kullanmıştır. Haydi kardeşler. Alısınız şunu ve şunu. Haydi kardeşler. Haydi. Alper. Çıkın. Bana Alpamış'tan bahset. Ne olmuş ona? Alpamış gizlice Esma ile obanın dışında buluştu. Sonra da onu öldürdü. Demek zehri veren Esma'ydı ha? Ah aslanım. Bir de bana kadın başına beylik taslarsın. Ha? Esma hainse Alp'in Alpamış da haindir Bahadır Bey. Esma'yı zehirlemesi için Alpamış'a talimatı sen verdin. Boş laflara karnım toktur Ertuğrul Bey. Alpamış iti babamla gelecekti. Burada ne işi var bilmem. Bana hala yalan söylersin. Alpamış'a sen emir verdin. Esma'yı altında kandırıp zehirlettin. Doğru değil bu. Doğru değil. Alpamış iti kim bilir kimlere köpeklik etti. Niyetin benim işimi bitirmekse buyur burada bitir Ertuğrul Bey. Sen de ben de kurtulalım. Ta ki o işi yapan hain bir gün senin de kanına girene kadar ha. Hala ben yapmadım dersin. Ben yapmadım. Ertuğrul Bey, senden de ölümden de korkmuyorum. Ne edeceksen et. Ama bilirsin ben yapmadım. Ares, Tevfur Ares geldi. Azra! Dur bekle. Onu iyice bağlayın. Cezasını geldiğimde vereceğim. Ne işin var burada Ares? Olanları duydum. Belki bir faydam dokunur diye geldim. Demek olanları işittin.
Keskin kulaklarım varmış. Buradan Hanlı Pazar'a kadar herkes olanları duydu Ertuğrul Bey. Başın sağ olsun. Hala yaşarlar. Hangi ahmak bu kadar geç öldüren bir zehir yapar ki? Ölmeden evvel acı çekmelerini isteyen biri. Vay vay vay. Ne kadar büyük bir kim bu böyle. Gel benimle. Merhaba Bamsal. Düştük bir ormana kardeş. Yol belli değildir. Bilmezim. Hiç bilmezim kardeş. Bana yardım edeceğini söylersin. Sana nasıl güveneceğim Ares? Bana dostluk eli uzatan bir uç beyine yardım için geldim. Bu yeterli değil mi? Yokluğumda Emir Saadettin'le bir olup Hanlı Pazarı ele geçirmek istediğini öğrendim. Sözüne nasıl itibar edeyim? Evet, bu doğru. Ama ne var bunda? Sulh'ta ikimiz de ticareti geliştirmek istedik. Bu bizim vazifemiz. Bahadır Bey'in Hanlı Pazarı almak için verdiği altınlar ne kadar sende? Çok zeki adamsın Ertuğrul Bey. Enam monosinalagi. Bu sadece ticaretti. Sen döndün. Emir Saadettin'in hükmü bitti. Bundan sonra sulhu da ticareti de seninle yürüteceğimi bilirim. Bundan sonra benim iş yapacağım adam sensin. Turgutlu Aslan için elinden ne gelir? Bunu kimin yaptığını bilemem ama sana sürebileceğin bir iz verebilirim. Ne demek bu? Buraya gelirken şüphelerim vardı. Ama bunu yapan kişinin öldürmekten çok acı çektirmek istediğini söyleyince bu sefer emin oldum. Neden emin oldun? Bu zehri yapan otacıdan. Aslan ve Turgut için bu zehri kimin yaptığından adım gibi eminim. Kim? Nikyalı, bilinen tanınan bir otacı. Dinden çıkmış eski bir papaz. Öldürmeyip de acı çektirebilecek kadar usta biri. Nerede bulurum onu? Cehennem tepesinin eteklerinde yaşadığını duydum. Oradaki vadinin dibinde bir mağarada inzivaya çekilmiş. Eğer papazı bulursan belki Aslan ve Turgut'a yardım edebilirsin. Ben de bir dosta yardım eli uzatmış olurum. Sana başsağlığı dileyeceğime genç aşıklara uzun bir ömür dilerim belki kim bilir. Ama elimden gelen budur Ertuğrul Bey. Sen bilirsin. Tanrı aşıkları korusun. Müsaadenle komutan Kostas'ı burada bırakacağım. Olup bitenden haberdar olmak isterim. Eyvallah Ares. Kafa. Bamsı Esma'yı takip etmiş. Alpamış'ın onu öldürdüğünü görüp onu yakaladı. Neyse ki vaktinde yetiştik Emir Hazretleri. Bamsı Alpamış'ı konuşturamadan işini bitirdik. İzin görmeden oradan uzaklaştık. Hala. Bamsı cesedi muhakkak obaya götürecektir. Ertuğrul da cesedin Bahadır'ın Alp'i Alpamış'a ait olduğunu öğrenince... ...şimdiye kadar her şey istediğimiz gibi gidiyor Göktuğ. Sana verecek bir vazifem daha var. Emredin Emir Hazretleri.
sağ çıkacaklarından emin değilim. Ares geldi. Zehri yapan otacının kim olduğunu, nerede olduğunu bildiğini söyledi. Ares neyin peşindedir? Emir Saadettin'in hükmü bitti dedi. Benimle dostluğunu ilerletmek istediğini söyledi. Soysuz. Ne düşündüğünü bilemeyiz ki beyim. Lakin elimizden başka bir şey de gelmez. İkisi de ölüm döşeğinde. Ben tez yola koyulayım o vakit. Beyim, müsaadenle ben de seninle geleyim. Buna benim yapacağım bir şey kalmamıştır. Aslan Hatun içinde, Turgut Alp içinde gayrı elimden bir şey gelmez. Ares haklıysa kimliğim gittiği yerde lazım olacaktır beyim. Eyvallah Artuk Bey. Beraber çıkalım yola. Eyvallah bey. Hasan ağzını aç. Turgut. Turgut. Ah! Hasan aç ağzını. Ne istiyorsun? Efendim sana selamlarını gönderdi. Yaptığın zehir pek bir tesirliymiş. Bir şişe daha yapmanı ister. Bekle. Hayırdır Bamsı? İz mi var? Beyim, vardır. Vardır. Hem de taze izlerdir beyim. Belli ki bizden önce birileri gelmiştir buraya. Zehri yaptıran soysuzlar otacıyı öldürmek için gelmiş olabilirler. Haydi bir an önce bulalım şu mağarayı haydi. Hadi. Demek zehrin şifasını da yine bu yılanın zehrinden yapmak gerek. Öyle. O vakit kimse yapamaz. Neden öldürürsün? Biz sırrımıza ortak olmasından hoşlanmayız. Tek ümidinizi de yok ettim. Gayri
Çok şükür beyim. Zehir bundadır. Hem de şifasını yapacağım. Çok şükür. Tez hazırlayasın şifasını Artuk Bey. Gün batmadan yetiştirelim. Şükürler olsun. Bacım. Bacım içesin. İç. Bacım. Sen otur. Turgut. Az daha dayan. Az daha dayan yavrum. Ertuğrul'un gitti. Şifayı bulup gelecek inşallah Turgut. Aslan. Bismillahirrahmanirrahim. Ha gayret bacım. İyileşeceksin. Şöyle biraz nefes alıyorsun. Haydi. Çok şükür aslan yavrum. Bacım haydi. Az daha sabır. Haydi. İyileşeceksiniz. Bacım. Beyim, tez sen bunu yetiştiresin. Vardığında bunu ikisine de içiresin. Tesirini tez gösterecektir. Müsaadenle ben burada kalayım. Bu otlardan bize işe yarayanları toplayayım beyim. Eyvallah Artuk Bey. Günkut. Sen Artuk Bey'le kal. Arkamdan gelirsiniz. Biz Bamsi'yle birlikte tez şifa yetiştirelim Artuk Bey. Allah'a ısmarladık Artuk Bey. Selamet. Artuk Bey. Ne oldu Artuk Bey? Nedir bu otlar mühim midir? Öyle mühimdir ki kelleler alıp kelleler kurtaracak kadar mühimdir. İş işten geçmeden tez obaya gitmemiz lazımdır. De hadi. Bacım haydi. Aslan. Kızım. Dayan yavrum dayan. Az kaldı dayan. Kızım. Kızım. Hayır, hayır öyle deme. Hayır, öyle deme. Hayır. Asla. Bacım. Dayan. Hayır Turgut.
söylersiniz. Babayı tanımazsınız daha. Çadırınızdan fazla uzaklaşmayasınız. Sağ olun. Merak etmeyin. Ben obayı tanımam ama babanız beni yakında çok iyi tanıyacak. Otacı'da zehrin yapıldığı yılanda öldü Emir Hazretleri. Gayrı Aslan Hatun'un da Turgut Alp'in de kurtulmalarına imkan yoktur. Yazık. Azıcık aklım olaydı. Bugün Selçuklu'nun en itibarlı hatunlarından biri olurdu. Lakin akılsızlık ettin. Bedelini de canınla ödedin. Gayrı pişman olsan bile ecele ne fayda. Elveda Aslan Hatun. Elveda. Gökçen, şimdilik burada işimiz bitti. Konya'da yapılacak mühim işler bizi bekler. Beni devletin emiri sananlar, devletin ta kendisi olduğunu görecekler. Devleti abat etmek de, berbat etmek de benim elimde. Herkes kudretime itaat edecek. Etmeyenler de bedelini kanlarıyla ve canlarıyla ödeyecekler. Ertuğrul'da, Sultan'da. Gidelim. Mağarayı bulabildiniz mi Ertuğrul Bey? Ares haklı çıktı. Şifayla dön. Ona bu iyiliğini unutmayacağımı söyle komutan. Umarım yaşarlar Ertuğrul Bey. Yardım edesin Mamsi. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bacım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, sen bana yardım. Ya Şafi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi.
Seni Ertuğrul Bey'in huzuruna götürmeye geldik. Ne o? Yargılaması bitmedi mi? Yargılama bitti. Hem de cezanı kesecek. Demek kellemi alma vakti geldi ha? Söyleyin, yayımı getirsinler. Eğer öldürecekse bir beye yaraşır gibi yayımla boğarak öldürsün. Merak etmeyin. Ertuğrul Bey'im herkesi hak ettiği gibi cezalandırır. Rabbi, sen şafisin. Sen şifa verensin. Evlatlarımdan bu illeti söküp al. Onları bize bağışla ya Rabbi. Amin. Amin. Ana, aslan kendine gelir. Aslan. Bacım. Çok şükür Allah'ım. Çok şükür. Ya Rabbim çok şükür bacım. İyi misin? Oğlum, iyi de oğlum. Turgut'um sen de gözlerini açasın. Hadi oğlum. Turgut. Turgut nasıl? Turgut iyi. Daha da iyi olacak yavrum. Bacım, sen indi bunları düşünme. Kendini yorma. İyileşeceksiniz. Allah'ım çok şükür. Sultanım burada ne işi varmış Göktuğ? Yaveri Çobanoğlu Hüsamettin'le birlikte Kırım'dan gelen elçileri otağında kabul ettiğini söyledi. Elçiler huzurundan ayrıldıktan sonra da sizi huzurunda görmek istermiş Emir Hazretleri. Öyle. Bekleyelim bakalım. Efendim, Ertuğrul Bey buraya geri döndü. Zehri yapan papazı bulup panzehri getirmişler. Şükürler olsun. Ertuğrul Bey gibi birisi asla böyle bir iyiliği unutmayacaktır Kostas. Şimdi bize 2 can borcu var. Artık ona karşı elimizde güçlü bir koz var. Peki bundan sonra ne yapacaksınız efendim? Artık Ertuğrul'un güvenini kazandık Kostas. Bundan sonra kozumuzu en iyi şekilde kullanacağız. Ertuğrul Bey biz ondan ne istersek bize verecek. Hiçbir şeye hayır diyemeyecek. Ondan aldıklarımızla onu köşeye sıkıştıracağız. Bugün kurtardığımız 2 canla yarın Ertuğrul'un ve bütün Türklerin canına kıyacağız. Sultanımız sizi beklemektedir Emir Hazretleri.
Sultanım. Ertuğrul, vazifesinin başına geçti mi Saadettin? Sağ salim vazifesinin başındadır sultanım. Türk obaları da fevkalade memnun olmuştur sağ salim dönmesinden. Ya sen? Sen de memnun oldun mu? Elbette sultanım. Ertuğrul sizin uç beyiniz. Benim de değer verdiğim yiğit bir Türk beyidir. Elbette memnun oldum. O halde sana verdiğim vazifeyi yerine getirmekte neden bu kadar aciz kaldın Saadettin? Ben Moğol belası başımdayken Eyyubilerle savaşa gittim. Muzaffer döndünüz. Allah sizi başımızdan eksik etmez. Ya sen? Sen ne yaptın bunca vakit? Ertuğrul'a tuzak kuran hainleri bulup çıkaramadın. Onca alpin kanının hesabını soramadın. Devletimin gücünü göstermekteki bu acziyetinin hesabını senden sormaz mıyım sanırsın Saadettin? Sultanım. Tuzaktan sağ kurtulan alplerin şahitlikleri bize saldıranların eşkıya olduğunu göstermiştir. Saadettin. Devlete hizmetini bilmezsem, nice savaşta, büyük zaferler kazandığına şahit olmasam, seni bu otağda ezer geçerim. Hala karşımda aciz, zavallı bir çocuk gibi mugalata yaparsın. Hangi eşkıya, uçbeyim Ertuğrul Bey'e, üstelik sefere gitmek üzereyken tuzak kurmaya cüret eder? Hiç mi ağzından çıkanı kulağın duymaz senin? Sultanım. Bir de utanmadan konuşmak istersin. Sultanım. Nice eşkıyayı sorguladım. Nicesini ipte sallandırıp temizlik yaptım. Hala bana eşkıya deyip durursun Saadettin. Benim canıma kastedenlerle Ertuğrul Bey'in canına kastedenlerin aynı soysuzlar olduğunu anlamaz mısın? İkimize de tertip edilen bu suikastın aynı uğursuz aklın, aynı iblisin bir tezgah olduğunu görmez misin? Bu işin arkasında nikahın, haçların parmağı olduğunu elbet ben de düşündüm sultanım. Düşündüm lakin Sen o parmağı bulup kırmadıktan sonra emirlik makamında sana ne lüzum olar? Ertuğrul Bey'in yokluğunda seni vazifelendirdim. Sen ne yaptın? Hiç. Koca bir hiç. madem böyle düşünürsünüz sultanım. Değil bana layık gördüğünüz o makam. Değersiz başım size feda olsun. İmdi vurun boynumu ki. Öfkeniz sizi yiyip bitireceğine leşim kurda kuşa yem olsun. Cesedim bile devletime hizmet etsin isterim. Benimle oyun mu oynarsın Ertuğrul Bey? Ne yapacaksan yap. Evvela konuşacaksın. Bu kahpeliği yaptığını itiraf edeceksin. Ben bir şey yapmadım. Zehri Esma'ya veren senin annindi. Hala ne inkar edersin?
göster de korkak gibi inkar edeceğine itiraf et. İtiraf edeceğim hiçbir şey yok. Benim günahımı almakta haksızlık etmektesin. Ama bunun hesabını ağır ödeyeceksin. Adaletten ayrılmayacağıma yemin etmiş bir hükümdar olmasaydım. Yemin ederim. Bunu çok önceden kendim yapardım Saadet. Beni de, devletimi de. Hem düşmana hem de Türk obalarına karşı aciz bıraktım. O halde bana 3 ay müddet verin sultanım. Bu işi kimin yaptırdığını bulup bizzat o hainin kellesini getireyim size. Sadece onların değil, sarayınıza sızmış itleri de bulup getireceğim. Yapamazsam bedelini ödemeye hazırım. Dışı mihrakların sarayda iller olduğunu mu söylersin Saadettin? Eğer siz haklıysanız, bunu yapan eşkıyalar değil, dış mihraklarsa elleri sarayın içine kadar girmiş demektir. Bu sana verdiğim son haktır Saadettin. Bilesin. Şimdi huzurumdan çıkasın.
halkımıza verilen zehirde kurban otu kullanılmıştı. Ve daha nice zehirli otlar beyim. Ondan eminim. Adım gibi eminim beyim. Sultanımızın zehirlendiği vakit